2230. Save na kayo, boy. Save na kayo. Save na kayo. Save na kayo. Save na kayo. Tara, tuloy. Need mo pa times to drop 20M na lang. Oo, expire na to eh. Mamaya. Wala nang ad, baka bilhin mo. Yan. Hinihiram nyo rin naman yan. Hindi na ako magganyan. Save the boy, kaki. Dapat hati-hati tayo sa presyo pala eh, no? Parang ako nag-invest, di naman ako kumita. Ayos. Ay, gagawin mo gold pala. Save the boy. Okay. Alright. Saving. At bilhin na CD. Mag-start. Start na boy. Start na. SP nyo na. Bilhin na CD. Tuloy, yan ba gagamitin mo? Tira pula. Sakri. 1 up. Ayun o. Combo up sa nurse. Wait. 1 up. Combo up. Okay. Tangin na, go it boy. Go it na lang. One up. Namuha kita. Combo up. Okay, wala. One up. Combo up. Lilima lang tayo. Combo up. Saka na tuloy. Tara. Yan na lang boy. Okay, tira pula. Sa boy pa. Combo up. Try ko, tangina mo, puro cancel. Ayun lang, nag-expire na. Nag-expire na, boy. Agad
Let's go, boy. Pula. Pula. 1. Up. Combo. Up. Up. Combo. Up. Yay. Up. 1. Up. Combo. Up. Tuli. Saan ka na, Tuli? Si Tuli. Tara. Drop na SU, boy. Drop na SU. SU. Araw na, boy. Pasok ka. Ay, putang ina. 6 tayo. Si Tuli pa. Pasok nyo R, boy. Pasok nyo R. Pasok nyo R, boy. Pagpasikat talaga to sa akin, oh. Huwag nyo pansinin yan, ah. Pasikat ang puta. Tapos mag-shout. Hindi mo pinapansin. Labas. Pakara. Wala pa si Tuli, eh. 3, 2, 1. Pasok, boy. Alam mo, mambibigay yan. 6. Ang dami niyan. Hindi, uwi tayo dyan. Okay tayo. Baba tayo. Baba. Saka, Jay. Okay, baba tayo, boy. Lagi, hindi natin papalagan mo. Tara, pael. Pael. Pinapatay na si kay DJ. Okay, diretso. Sa likod natin, ha. Tara. Push. Ay no, taas. Push, dali. Up 1. Up. Alas mo na. Sarap. Triple Patay kill. ka. Nice. Okay, labas ko na to. Pagod ang puno. Pwede pala tayo mag-DI. Meron palang ano. Mag-DI pala tsaka DI. Ano si Tuli? Tuli saan ka na, Tuli? Pusa sa L. Okay, apakil, boy. Apakil. Kunin ko lang tsara. Sige. 3, 2, 1. Pasok. Dito MP. Basta. Walang pipitik. Mid. Pasok. Sink yan ha. BBA. Thank you, boy, ah. Tara. Let's kill lang ako. 3, 2, 1. Tara, walang epes yun. Up 1. Tara dyan, gilid. Hindi mo, ah. Makrabay. So. Up 1. Dikit. Tumakla 1. Up. Ito muna. Combo up. Ito pa. TV. 1. Makrabay. Last speed. Okay, pitik mo, Jay. 1 up likod. Di ay. Ito. Games mo. Tara 3. Wag muna. Atras, boy. Balik. Likod. 1 up. Ang BBA yan ha. Di ay up. Patay. Combo up. Pwede mo na. Aquan. Makrabay. Ito. Makrabay. 1 up. Trusis, may binil. Okay, bus yan, boy. Ibig. Combo up. Likod mo. Tokyo. Call nyo. Tokyo, boy. 1 up. Nice. May binil. Di ay up. Combo up. Wow, pati. Naging hitable si Minea. Okay, nurse, boy. Balik. Tara. Nadagdagan ng manpower. Apakil, L. Galaw, boy. Dali.
SP nga. SP kaya para di mamatay. Backwind boy. Tara, Apakel. 3, 2, 1. Pasok, pasok. Isa, go. Patay ako. Baba. Walang lilingon. Bilis, umili ko. Walang lilingon. Baba. Matay. Tapos nga. Light speed. Tara, balikan natin. Tara. Matay. Pag-ingatin natin ang ating mga kasama. Angat, diretso. 1, up, 2. Combo. Agad, combo. Up, makro, boy. DI. Up. Makro. 1, up. Combo, up. Wag. Atras muna. Light speed. 3. Right. Ay, mismo, Jay. Wala pala kay DJ. Tara. Tara, push. Akuan. Lubog. Up. Lubog lang. Combo, up. Basta, boy. Saan yan? L? Sa pa nga L? Mid. Apak mid. Dali. Boy, pasok na. Labas. Apak L. Tayo si DJ. Apak L, dali. Ay, Misaya. 3, 2, 1. Pasok, boy. Ay, Misaya, Jay. Tapos muna, makabay. Akuan. Up. Sarap na ito. DI. Up. Ito muna, mga FS muna. Atras mo. Balik, 1. Up. Likod. Atras mo. Utang inang Utang, sakit. Baba, Brella. Tara, tayo. Tundo ka. Ang dami. Tara, 1. Huwag mo delay, ha. 1. Up to. Combo up. Okay. Cancel pa. Nasaan si Destiny? Yung mga sayang Destiny. Sync dumapa. Apak mid. Apakara. Rara. 3, 2, 1. Pasok, boy. Diba? Tara, push. DI. Sabi ako. Okay. Kuha lahat, boy. Kuha lahat, combo. Ay, Alright. So, ilaw yan. Dalawa tayo. Nakakrono nga pala. Kaya pala bito sa apak mid. Tayo, charge. Pasok nga muna mid. Sakay lang. 5, 4. Balatan niya yun sa 3, 2, and boy. Awan. Up. Labas na. Pasa. Apakarboy, dali. Third, tayo. 3, 2, 1. Pasok. ay gago. Tapos to, ha. Agad. Dikit, 1, up. Alas. Combo up. DI. Up. 1 boy. Nasa defiance sila. Ako, up. Sayang. Mga sim. Apak mid. 3, 2, 1. Ako, main yan. Okay, pasok lang. Tuldok. Labas. Parang maluwag, ha. Apakel. L nga, boy. Maluwa. Okay, pasok L. Okay,
Okay, Ay. baba tayo. 1. Right. Gago, right. Tangin mo, may... Ang dami. Okay, diretso. Tatagos yan. Balik. 1. Up. Ina mo. Uwi na. Bus. Bus kay Brielle. Tara. Balik tayo. Dali. Akuan. Up. Combo up. Ano mo, tumatalon. Sayang. Tumalon-talon. Apak left. L. Apak L. 3, 2, 1. Pasok boy. Ayun, 5. Right na, Dami. bandang mid. 3, Defiance 2, 1, up. Ito, sig. Ano ba yun? 1. Up. Ulo. DI, up. Combo, up. Okay, bus na. Squall. Kuhan up. DI, up. Action boy. Makro. Baka meron mid. Galaw na, gago. May light speed pa kayo. Malikuran tayo. Tara, push. TPP. Kuhan up. Ito muna. 2. DI. Atras mo na boy. DI up. Combo up. Oras. Ng image. Atas nga, dito lang muna boy. Dito lang. Diyan lang. Malikuran tayo eh. Kabi. Lang ah. Kabi ako. Okay. Sabihin din ako. Gagi. Tara push. Tara push, dali. Makro, akuan. Gilid lang ah. 1. Up. Ito lang ah. DI up. Ito lang ah. Gilid lang boy. Likod na. Puta. Ikot, MP. Ay! Combo up. Ayun na. Tagal ng MP. Kanina pa dun. Apak mid. Pasok nga mid. 3. Tara. Mag-aar tayo ah. Sino na wala kayo. Tara. Push. Chrono nga boy. Chrono na. Putang ina, iwan ako. Press 3, 2, 1, push. Bandang right. Akuan, makro, 1. Up. Combo up. Atras boy. Atras. Balik, DI. Up. MP yan, puta. MP nga yan doon. Ang bilis naman nila. Lumabas sila. Lumabas sabay nag-R. Galing pang L yun. Apakar. Dali. 3, 2, 1. Pasok boy. Di mo yung PLJ. Teslas mo na. Ipis daw. DI. Up. Bobo ka ba? Sabihin ka na mag-iwo ka pa. Combo up. Ito na. Harap na sa likod. Tara. Ano nga, di bumalik. Yung sa taas ah. Pulis nga. Papulis. Baka meron dito. Saan yun? Ba't di bumalik? Yung pa-BA sabi di bumalik. Light speed, boy. Yung likod ah. 3, 2, 1. Tara push. One shot lang muna. Low MS. Macro, 1. Oh. Up. Ito, ang dami oh. DI, up. Hmm. Likod. Kamote. Wag, kumpos ba yung MS mo? Tuloy na naman. Pail na boy. Ay, putang ito, bumalik. Bumalik, nagsumbong. Ay, tuloy. Oo, tagi na yung tuloy kayo. Apakar. L. Hindi. Okay, 3, 2, 1. Pasok L. Ako boy. DI. Stop rock.
Likod nga, combo up tong ano. One. Tara. Ito, combo up. Rara. Panginoon, hindi ko mapalag yung mga yun. Natakbuhan tayo, boy. Ay, no, dali. Tutukan na, one. Up. Ay, up. Combo up. Squallers. Tokyo baby. One up. Tokyo baby. Ay, up. Likod. Combo up. Nice one, boy. Good shit. Ay, foods. Tutoy lang. Gago. Galaw. Tayo mo, kaya nagagalit sa atin eh. Pinapabili tayo, 2 episode eh. Atras mo, retreats! Balik, one up. Di ayap. Bang! Combo up. Putang yun, sayang. Hindi pumasok yung laser. Bam. Ay, hindi pumasok yung laser. Hindi rin pumasok yung ano. Apak left. Tangin, ang ganda ng ano nun. L. Apak lang muna, boy. Delay tayo konti. Okay, 3, 2, 1. Pasok. Ayun sila. Okay, makro boy. Tutok. Aquan. Makro, 1. Up. Ayun na. Combo up. Atras, boy. Putangin naman. Dito mama yung ano. 1 natin. Delay ng ano. Yung, Sayang. Pero may pumasok na skull eh. Apak mid. yung first kill, hindi pumasok. Mid. Pasok mid boy. Pasok mid. Wag. Labas na boy. Putangin na mo. Sa ating paulo. Labas na. Gago, sayang image. Okay, okay lang. Pasok L. Kain, tutukan niya, kain. Labas na. Tara, apakar. Pasok. Kasi ano to, 4 na deaths lang. Inter ata. Ay, Tara, yun siya. Go. Pamid. Okay, diretso. Press. 3, 2, 1, push. Ako. Okay, diretso boy. 1. Macro. 1. Up. Ito lang ah. Likod. Trust. Yeah, ito. Combo up. 1. Up. Okay. Macro. Atras nga. Macro. Left. Yung likod ah. Okay, bisa J. Macro boy, Aquan. Macro. 1 up. Gago, binigay niya yung sarili. Atras boy. Angat ka tayo. Angat. Ayun no. Okay, compress. 3. sakto. 2. Chrono. Baba mo third. Pa right. Push right. Macro, sagad boy. 1 up. Combo up. Ito lang. Boy, dito. 1 up. Patay ka agad ako dun. Lagi, walang ano dyan. Parang red niya apat so dyan. Apak left. 3, 2, 1. Pasok left. Sink yan ha. Sige mo, sige DJ. 3, 2, 1. Supremacy na sink ka. Tara push. Balik. 1. Sink yan. Dali, push. Balik. 1 up. Ayun o. Yan, sink it. Atas boy.
Atras. Putang ina. Ay, puta, gina mo. May epa lang po. Ang bobo rin ng Supremacy na Sync, hindi tumabas eh. Nagtatago. Patay. Sabay sila namatay doon. Apakar. Bakas ng Teka lang, patay ako. 3, 2, 1. Pasok boy, pasok. Walang light. Walang light eh. 5. Talabas Labas na. Hindi nakalabas ang po. Okay, apak tayo mid. Pasok na mid boy, Antayin dito, antayin. Tara, right. Tayo niyo yan, oh. Ayan yan. Tara, right, dali. Flashing doon. Tomato, 1, up. Yeah. Nagbag pa ang puta. Okay, FPI. Sagad boy. Sagad right ah. Push, sagad. 1, up. Okay, up. Atras na boy. Nakaiwa ko. Gago. Ako patay. Ayun. Tayo na ako sa puta. Ang bilis ng MP. Gali. Apakar. Pasok car boy. Pasok car. Pasok niya. Wait lang ako. Isa. Okay, dikit boy. Mid. Uy, medyo Wala nice. si Banger. Press, 3, 2, 1, push. Laser machad ah. Ako 1. Ako, diretso boy. 1, up. Yan lang. Atras na. Okay, angat tayo. Angat. Light speed boy. Tara, file. Dali, clashing. Okay. Galaw. Chrono. Tara, baba. Ayun, Ayun, baba. Macro 1. Up. Combo up. Likod muna. Ay. Baba, boy. Baba. 1. Up. Combo up. Third, tara. Ang bunog ako. Ito, baba dyan. Aga, Jessing. Bahala ka dyan. Ay, putang, hindi nakalabas. Apak L. Wag dyan. Apak mid. Pasok mid boy. Puy. Tara. Wala pa akong bigay. Ayun na. Bigay mo Jay. 7. 6. Sing sa likod ha. Tako sa 5. 3, 2, 1. Tapos left. Ito na. Okay, 1. Up. Itabol yan gago. Okay, up. Bas, tangina ka. Tara left. Takot ang puta. Tara left. Ay putang ina mo. Buti sa akin tumutok. Gago. Gago, ang tamang daan. Ito. Tagi ina, buti sa akin tumutok. Di kayo namatay. Ano namatay ba? Sa mid, nandiyan yung MP. Apak left. Pasok boy, pasok left. Tara, Ayun. Sink yan, oh. Ayun na. Atras boy. Atras mo na.
Atras. Balik. DI. Up. Combo up. Squall ko. Ito tayo. Tapos squall ko. Apak left. Ano tayo image? Okay, apak left. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok. Okay, walang image. Walang image. Emta. Up. Puta na naman. Hindi na pala. Apakar boy. Apakar. Ar. Pasok ka, pasok ka, pasok ka. Continue, ah. Up, DI, up. Pasok ba? Wala. Kanina, nagpa-BA lang. Wala nang hindi pumasok. Pamit tayo, pamit. Akuan. Okay, push. Na. Nakaramdam ako ng ano, rampage ha. To. Atras boy. Atras. Angat boy. Meron sa likod. Kami siya. Dito lang, dyan lang. Okay, baba nga. Tara push right. Ayun, kanan. Ayun o. Di ayap. Combo up. Ay po, angat boy. Putang ina mo. Ay, utang ina mo. Pre, laboy ka pa. Ayos ka lang. Ay, putang ina mo. Binili mo dito, gago. Tara. One shot to, gagi. Buhit to. Akuan. Okay, dikit sa akin. One, up. Ayun na. Boom! Putang ina mo. Tag-isa lang namatay. Tag-ina. Doon nag-recover sa gitna. Apak mid. Middle. Pasok mid boy, pasok mid. Paar tayo. Try. Chink to ah. Okay. 3, 2, 1, balik. Balik. Umatres. DI, up DI. Macro boy, DI. Up. One up. Combo up. Push. DI, up. One up. Araw gato. Kalik. Labas. Apakar. Wag, apak mid. Middle. Tayo, Elsa. 3, 2, 1, pasok. Ebe. Nako, MP2. Macro, one up. Ay, putang. Ilabas na, boy. Balik. Ay, 5. Sa pamid. Pasok mid. Labas. Pangit yan. Apak left. Apak lang ha. Apak lang. 3, 2, 1, pasok boy. Tara. DI up, balik. Ayun na. One up. Tara. Press, tara pamid. Dagdag damage yan boy. Akuan. Nakaka-charge. Okay, diretso boy. Sa inyo ako. Okay, diretso right to. Right one. Wag. Cancel boy. Retreats. Light speed. Tara. Okay, diretso. Sabig mo na pa mid. Nagpa-R na yun eh. Baka meron umabol dito eh.
Wag. Sing. Sabay, one up. Combo up to. Eh, macro. Got you. Macro na, wag na, bypass na boy. Dali, sa tayo. Hindi nyo. Macro, one. Up. Tara. Light speed. Speed. Okay, tara push. Up one. Pa-right. One. Up. Atras boy. Atras na. Galaw, atras boy. MP yan ah. Ako nga. Tracing na. Diyan lang boy. Walang gagalaw, gagi. 3, 2, 1, tara push. Pamid. Teka lang. Lagyan mo. Okay, diretso boy. Wag na. Angat tayo. Angat. Wala silang kalaban kasi. Hindi natin malikuran. Paisi nga. Naka-BA pala ako. Tara nga, pail nga tayo. Pangit naman kalaban. Nagpail naman. Tara, Ayo. 3, 2, 1, tara baba. Ako. Atin natin. DI up. Ito na. Combo up. Tapang mo naman po. Let's see. Ha? Tara. One, up. Pre-res yan. KG oh. DI. Ito agad. Ito, one up. Ito, right. DI up. Combo up. Awin. Teka lang hanggang ano lang. BRB. Teka lang, saglit. Ayun. Inutil! Apak. R. Kung tayo isa eh. Inutil! 3, 2, 1, R pasok boy. Wala siya. Up yan. Up. Combo up. Yan o. One. Boy, ako tayo. Boy, labas. Tara. Apakil. L. Pasok L. Lalakad. Third. Pasok nga. Ay, MC. Tara. Chrono. Walang delay to ha. Okay, diretso boy. DI up. Tara, push. Sagot, one up. I know. Combo up. One boy. Ready. Tara, DI up. Atak boy, one up. Combo up. May delay. Angat mo na. Light speed. 3, 2, ayos mo Jay. Press. Gapitin mo. Tara, macro boy. Aquan. Up. Yeah, up. 15. Wala tayo masyado napatay doon sa tumpukan kanina. Hindi napansin. Bitin na. Apakar. Kayo. R. Pasok R, boy. Pasok R. Tuldok. Tara. Balik ka. 1. Up. DI. Up. Ako. Combo up. Tara.
Balik tayo, Brenna. Defiance to. Tara, balik. One up to. Combo up. Putang ina. Patay na ako ng dituta. Parang kukuha yata sa baba. Pakil. Ara. Sa pa. Pasok, pasok. Okay, pasok. Takbo na. Buka tayo, pa-jade siya. Baba, jade siya. Hindi. Kuha ba yan, Ace? Oo. Hindi, di ba yan? Ay, wala. Okay. Tumawid lang siguro. Pile tayo, pile boy. Pile. Akuan. Okay, angat. Akuan. Okay, diretso boy. One. Tangin na, siguro sa mid lahat. Light speed. Ang tao. Balik tayo. Angat tayo boy, angat. Press. Dali, ayun o. Up. Ay, dadami kilig kayo ah. Ang ina nyo ah. Left. Wag mo na, wag di ayap. Ayun na. Ay, ang dami. Alas mo, one up. Combo up. Squal. Aray ko. Uwi na. Ayaw, nagsalpo ka no. Sausaw ka, Chard. Kaya nga, masaw-saw ako. Bago may... Apakar. Ako palang MP. Hindi kaya. Pasok ka, boy, Labas ka, Chard. Sige, pasok lang. Pasok ako. Labas sila eh, oh. Pamid tayo. Wait. Wait nyo kami. Okay. Tara. Press. 3, 2, 1, push. Skating mo na, akuan. Okay, mid nga. Silip nga mid. 1. Pile na. Ito, macro boy. Dali. 1, 2. Up. Ayun o. CI, up. Combo up. Squal. Balik 1. Up. DI. Up. Ayun na. Patayin mo lang yung pitches eh. Apak L. Pag ara. Pasok R. Walang emin siya. Basta. Ang ina mo, patay pa. Apak L. L. 3, 2, 1, pasok boy. Tara. Okay, diretso boy. Press, 3, 2, 1. Tara, push mid. Macro, 1. Ako 1. Diretso boy. Ito, macro, 1. Up. Ito, 2. DI. Ito, macro. Combo, up. Atras boy. Atras. Likod, 1 up. Squal kayo, DI. Combo, up. Okay. 1 up. Macro. DI, up. Likod. Combo, up. 1 up. Light speed. Tapos.
tama ka ba eh. Ayan na, Puta, putang may- ina, takbo! Kailangan yan. Ayos sa'yo. L. L, pasok L. Ah, ito. Ayun yun. Naliligaw ko. Dikit. Nakuhan, makrobay. Ano yun? Right. Ano tayo yun? One, up to. Di ayan. Toby muna, Toby. One boy, one. Toby. Di ayan. Alasan niya, huwag niyo dikitan. Toby. Di one. Di ayan. Combo up. Nice one. One boy. Mga, trust. One. Up. Combo up. Okay, one. Up. Patay na. Tara push. MS mo. Tara, atras boy. Macro. Dali, macro. Tara na. One. Up. Di ayap. Baba. Balik tayo. Tara, balik. One. Up. Combo up. Ayan, sila ko namited. Miss pa, no? Miss pa yung pagkat-on natin kanina. Pakil. 3, 2, 1, pasok L boy. Okay, pasok L. Pangit yan. Apak mid. Mid. Pasok mid. Hindi, anong process? Naimas din. Di-style. One. Zero, one. Up. Combo up. Apak, R. L. Pasok L. Hindi, magkakaroon. Sa mid yun. Pasok L, boy. Tara, bye, pasok L. Hindi, po. Dali, compress, boy. Nasa mid. Ito, may sink dito. Tumpukan, oh. Akuan. Dikit. One. Okay, push. Ayun, oh. Dali. One. Up. DI, up. One point. Alas mo na. CS, Alas men. na. Ago ng CS. Sayang. Tumpukan sana yun, eh. Dalawa lang nang patay ko dun. Muna ingay ah. Apak left. Pasok L. Alas, one. Up. Atras, boy. Atras. Press. Sabit lang, ha? Okay lang. 3, 2, 1. Up. Putang ina mo. Tumira sa atin. Hindi nag-push. Apakara. 3, 2, 1, pasok Arboy.
Apak L. L. Pasok L. Dikit boy, dikit. Tupukan. Awa. Ito, ilang mga ano yan. Mga nagmamahal sa atin. Press, 3, 2, 1, push. Dali. Dikit. Diretso. Ay no, 1. Up, ito muna, 3. Iyay, up. Okay. Okay, press. Combo up. Tangin naman lumabas ka. Ra. Light speed boy, light speed. God, 1, up. yung FS, oh. Ay, sumunod ko talagang nandito. Right. Huwag na. Nalikod. 3, 2, 1. Tara push. Ako 1. Habol pa tong dalawa eh. 1. Up. Ito, Toby. Ay, free kill to ah. Kuno mo yan, so. Patay mo yan, oh. Game mo, Jay. Kinuha niyan. 6, 5, 4, 3. Tara left. Papa. Ali, ito. 1 up. Di, up. Napi. Atras kayo. Nakabihin tayo lagi. Balik. Combo up. Up. Atras bang? Atras. Elsa, atras ka. Atras ka. Charge. Ito charge. Ayan. Sige. Saan ka? Okay, 1. Tagay, hinihintay kita eh. Hindi ako makakubo. Sapa. Mid. Puro bihin na kasi tayo eh. Pasok mid. Ay, isa Jay, boss. Prono nga. Tara. Wag na. Labat tayo, uwi tayo. Basel. Okay, mid. Pasok mid. Oh, labas tayo. Basta. Apak L. R. Pasok R. Pamid. Press, 3, 2, 1, push. Dikit. Ako 1. Skating mo na. 1. Up. Ito mo na. Combo. Up. Okay, balik nyo. Dalawa kayo. Archer, tsaka Brawler. Aklat. Wala na. Patay ka nila. Labas na ako. Apak L. Pasok L, boy. I see. One up. Tara push, 1 up. Ayun na. Combo up. Labas na. Ito ginagawa. Apak L. L. Sa mid, no? Nasa mid yung sink. Pasok L. Makakasalubong ng ano. Ikuran natin, boy. Takbo. Okay, diretso. Press. Meron na yun. Okay, tara. Ayun na. Push 1. Up. Up. Combo up.
Uy, hindi nakabitaw. Okay, light speed. Tara, dikit. Dikit, dali, uy, continue. Akuan. Makro. Ito makro, pababa. Baba na yata. Didepensa na sila. Time yan. GH boy, DI. Wala. Ay, ba't bumaba yun? Ano ba, scouter? Okay, angat. 3, 2, 1, push. Akuan. Makro, ayun, right to. Wait, natamaan ako ng ano. Up. Ito mo na. Putang ina ng GH yung buff. Uy, gago. Nadrapan. Nadrapan, gago. Tara, gago. Dali, galaw. Tangina niyo, mga trash talker. Push. Right. Macro boy. Wag na. Putang ina mo. One up. Tossing. Likod. DI up. Ooh. Combo up. One. Up. DI up. Press boy. Compress. Light speed. Tangina niya. Isa na drop ang gago. Press mo na. Paisi. Ang ina nyo, tatrastokin nyo pa kami ha. Ano na, drop? SU. Anong SU, yung boom pullback? Hindi. Gagi nagda-drop siya. Sinabi ko lang na-dropan. Tara. One up. Ayun, Ay, putang. Ay, gago. Nuwandi pa Hindi yan. pa yan. Gago kinuha. Sama tayo sa Dip tayo. MP. Hindi natin. Sabi tayo. Wait lang. Hanapin yung MP. Ayun o, asa ano? Ay, sync yan eh. Think yan eh. Sa mid ata. R nga tayo, boy. Asan yun? Yung MP. Sa mid. Pasok R. Dami na lang ano. Tara, siya. Ayan, kampi nila yun eh. Patay natin. Bypass it. Ayun, sa right. Akuan, tangina, namatay, gago. Dali, ayun, dami galangan. Ay, putang ina, napatay ako. One up, likod. Tanginang di puta yun. Combo up. Okay, sundan nyo, boy. Sundan nyo. DI. Up. Okay, sundan nyo. One. Up. Pumasok ka na ng L. Bilisan mo. Combo. Ay, R. Nasa Up. kami. Asa Babalik kayo? kami. Ay, di nyo sinundan. Dalawa. Saglit lang si MP ang puta. Pagkalawa, pumasok sila. Hindi natin nakikita. Porosen, asari mo. Mid. Pag sabi mo, pag nakakapatay, ang ingay. Tara. Isa, Jay. Okay, bitin mo. Tara. Paray tayo. Sabi ako. Yan yung, may sink doon, dali. Compress boy. Tara. Dali, compress. Dikit mo na. May sink tayo dyan, gagi. 3, 2, Ayun, kami. 1, tara push. Ayun, one up. Ayun, 5. Ayap. Tangin. Walang yun, nabawasan natin. Reso ka agad, ang bilis. Paano sila naglalaro? Apak mid. Mid. Pasok mid. Makrobay. Atras. Balik, one up. Sink. Squall niya. DI. Up. Combo up. Okay, labas na. Eh, kaya ano. Bago na patayo. Apak mid. Middle. Galang, patay ako. Pasok mid. 2 minutes. What time date? Last ticket na. Atay SQ. Baba. Makrobay. Combo. Up. 1. Okay. Right yun. Yes, si gago. Parait. Yes nga. Hanap. Ito na. Atas right. MP. Kunti lang sila. Right. Likod, 1. Wag. Atas. Dito lang tayo. Okay, let's speed.
Tingnan lang nagsabit. Tingin likod ah, tingin likod ah. Okay, yan yung Face. Defiance, oh. Kung Tara, patayin push, pa rin, push, defiance boy, yan. one. Left, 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 left. One up. Combo up. Wag na, cancel na, cancel. May MP na. Ang pa isang sink. Patay si Chad. Ay, putak, pumasok yung isang. Abulin ako niya. Kaya ya isa. Kill na kill eh. Madali na pag nakikita ako, kill na kill eh. Huling ka niyan. Inaamol ako eh, gago eh. Wala daw akong MH. Wala MH. Apak left. Pasok left. Ayak. Wala tayo SQ ha. Mako lang. Ah, yung One, SQ, mako, patapos one. na eh. Up, sa diputa. Combo, up. DI. Silay, oh, silay. One. Up. Sa kayo. Charge, combo up. Labas na. Yung MP. Ayun. Wala na. Alright. Nice, G. Sino mag-RBB, Chad? 220 pa. Nabawi ko lang. Hindi ko alam eh. RBB ka na.